Attends. But the Dead Sea is dead because it only receives and it has no outflow at all. Mais la mer morte, elle est morte parce qu'elle ne fait que recevoir, elle n'a pas d'ouverture pour la sortie. Nothing can live there. Et rien ne peut y vivre. No fish can live there. Pas de poisson. No plant can live there. Pas de plantes peuvent y vivre. And around about it is not green and lush. Et autour de la mer morte, ce n'est pas vert et fleurissant. Because it has just been a reservoir. Parce que ça était tout simplement un réservoir. That's all. Et c'est tout. And it's dead. Et c'est bon. This is what happens to believers. C'est ce qui arrive aux croyants. Who just continually receive. Qui reçoivent continuellement. And they are reservoirs and not rivers. Et qui sont des réservoirs et non des fleuves. God designed us to be rivers. Dieu nous a conçus pour être des fleuves. Not reservoirs. Et pas de réservoirs. What are you doing with what God gave to you? Qu'est-ce que tu fais avec ce que Dieu t'a donné? If you are here tonight and you have never received the Holy Ghost, Et si tu es ici ce soir et que tu n'as jamais reçu le Saint-Esprit, you probably thought people in here tonight were crazy. tu as probablement pensé que les gens ici sont fous. You come in and you watch these people. Tu rentres ici et tu observes ces gens. I can't make all that moves. Je ne peux pas faire tous leurs mots. But I can make a few. Mais je peux faire quelques-uns. I'm 61 and I can still make a few. And when we do this, it's unto God. We're not doing this to show off. Et quand nous faisons ceci, c'est envers Dieu, nous ne faisons pas cela pour le montrer. David danced before the Lord with all of his might. David a dansé devant l'Éternel de toute sa force. His wife criticized him. Et sa femme l'a critiqué. She said, "You made a fool of yourself for Elle a doing dit, that." tu as fait le fou de toi-même en faisant cela. He said, "I did it for the Lord, Il a dit, je l'ai fait pour le Seigneur, not for you." pas pour toi. And when we're out there going in the aisles, we're not doing that unto you, we're doing it unto God. Et lorsque nous sommes dans les allées, nous ne le faisons pas pour toi, nous le faisons pour Dieu. Hallelujah. Alléluia. That's one way we're releasing. Letting the river flow. C'est une des façons pour nous de laisser ce fleuve couler. But if it's your first time ever to come to a Pentecostal service, Mais si c'est votre toute première fois de venir à un service pentecôtiste, you probably don't. tu as probablement pensé que I hope they don't hurt me. j'espère qu'ils ne me font pas de mal. And you might ask, what did I get myself into? Et tu peux te demander en quoi est-ce que je me suis embarqué. I thought I came to a church. Je pensais venir à l'église. This is a circus. Ça c'est un cirque. Acrobats. Des acrobates. Actually, it's people that love Jesus. En fait, ce sont des gens qui aiment Jésus beaucoup. People that used to be drug addicts. Des gens qui étaient accros à la drogue. Alcoholics. Des alcooliques. Living in fornication and sin. Vivant dans la fornication et dans le péché. And God brought them out of the miry clay and put their feet on the rock. Et Dieu les a sortis de la boue et les a placés leurs pieds sur le rocher solide. And put a new song in their heart. Et il a mis une nouvelle chanson dans leur cœur. And that's why we behave the way we behave. Pourquoi nous agissons comme nous agissons? But you can have the same thing. Mais tu peux avoir la même chose. God will pour the Holy Ghost into you tonight. Dieu va verser le Saint-Esprit en toi ce soir. All you need to understand is this. C'est que tu dois comprendre ceci. We are all born in sin. Nous sommes tous nés dans le péché. We need Jesus to save us from our sins. Nous avons besoin de Jésus pour nous sauver de nos péchés. The Word of God says we all sin. La parole de Dieu nous dit que nous sommes tous pécheurs. And the Word of God says that the wages for sinning is going to hell. Et la parole de Dieu nous dit que le salaire pour le péché, c'est aller en enfer. There's good news though. Mais il y a une bonne nouvelle néanmoins. Jesus Christ came Jésus-Christ est venu. and He paid the price so that you don't have to go to hell. Il a payé le prix afin que tu n'ailles pas en enfer. When He shed His blood on the cross, Lorsqu'il a versé son sang sur la croix, He paid the price for our sins. il a payé le prix pour nos péchés. He was buried in the ground. Il a été enseveli dans la terre. 3 days later, He rose again. 3 jours après, il est ressuscité. Not just the Bible says that. Non, pas seulement la Bible le dit. Historical references also say that. Des références historiques le disent aussi. And He rose again Et
il est ressuscité encore. and told his disciples, Et il a dit à ses disciples, go tell the good news to everybody, allez dire la bonne nouvelle à tout le monde. that I died for their sins. Que je suis mort pour leurs péchés. I was buried, J'étais enseveli. and I rose again. Et je suis ressuscité. And go preach it, tell everybody. Et allez le prêcher, dites-le à tout le monde. And the people who believe it Et les gens qui vont le croire and obey it, et qui y obéissent they are baptized. et qu'ils se font They baptiser, will be saved. ils seront sauvés. At the day of Pentecost, Et le jour de la Pentecôte, God poured the Holy Ghost out and the church was born. Dieu a versé de son esprit et l'église fut née. People came around and watched what these people were doing, talking in other tongues. Et les gens sont venus tout autour observant de voir ce que ces gens faisaient et les observant parler en langue. Some people laughed at them. Et certains se sont mis à rire. Some people said they are drunk. Et d'autres ont dit qu'ils étaient ivres. Peter got up and said they're not drunk. Et Pierre s'est levé disant qu'ils ne sont pas ivres. This is something that was prophesied in the Word of God. C'est quelque chose qui a été prophétisé dans la parole de Dieu. That God was going to pour out His Spirit in the last day. Que Dieu allait verser de son esprit dans les derniers jours. And He said, this is what you are seeing. Et il a dit, c'est ce que vous êtes en train de voir. And Peter preached the gospel. Et Pierre a prêché l'évangile. Christ came. Christ est venu. He was crucified. Il a été He crucifié. was buried, but his body didn't see corruption. Il a été enseveli et son corps n'a pas vu corruption. And then he was raised from the dead. Et là, il a été ressuscité de mort. He ascended back to heaven. Il est remonté au And ciel. he poured out the Holy Ghost. Et il a versé le Saint-Esprit. And when they heard this, Acts 2:37, Et lorsqu'ils ont entendu ceci, acte de 37, they were touched in their heart, and they said to Peter and the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? ils furent vivement touchés dans leur cœur. Ils disent aux apôtres et hommes frères, que ferions-nous? And Peter gave them the reply in Acts 2:38. Et Pierre leur donne la réponse en acte de 38. Then Peter said unto them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. Pierre leur dit, répentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés. Et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Number one, after you believe, Première chose après que tu aies cru, is to repent. c'est de te repentir. To realize that sin will take you to the lake of fire. De réaliser que le péché va t'amener dans le lac de feu. You cannot change yourself. Tu ne peux pas t'échanger toi-même. You need the power of God to change you. Tu as besoin de la puissance de Dieu pour But t'échanger. repent means to change direction. Mais se repentir signifie changer de direction. When you are walking in sin, Lorsque tu marches dans le péché, you walk away from God. tu t'éloignes de Dieu. When you repent, you turn around. Lorsque tu te repens, tu te retournes. And you walk away from sin and walk towards God. Et là, tu t'éloignes du péché et tu marches vers Dieu. That's repentance. Ça, c'est la repentance. And God will give you the power to do it if you choose to do it. Et Dieu va te donner la puissance de le faire si tu choisis de le And faire. then He said to be baptized, every one of you, Et après, il dit d'être baptisé, chacun de vous, in the name of Jesus Christ for the remission of sins. dans le nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés. That's why we have a pool of water here. C'est pourquoi nous avons une piscine d'eau ici. The word baptized means to immerse or to plunge, Et le mot baptisé signifie immerger ou plonger. not sprinkle. Et non pas asperger. The people in the Bible were baptized in rivers and pools of water. Les gens dans la Bible étaient baptisés dans les fleuves et dans des piscines. And so we need to be buried with Christ by baptism. Donc nous avons besoin d'être ensevelis avec Christ par le baptême. And when you repent and are baptized, Et lorsque tu te répands et que tu te fais baptiser, you will receive the gift of the Holy Ghost. tu vas recevoir le don du Saint-Esprit. The Comforter, Jesus, coming to live inside of you. Le consolateur, Jésus, venant vivre en dedans de toi. And He will also make you a river of living water. Et il va faire de toi aussi un fleuve d'eau vive. Let's everybody stand. Que tout le monde se lève. Everybody say this. Que tout le monde dise ceci. Am I a river or a reservoir? Suis-je un fleuve ou un réservoir? Reservoir. Say, point to yourself and say, God wants me to be a river. Pointe vers toi-même, dis Dieu veut que je sois un fleuve. Hallelujah. Praise God. Now I want us to let the river flow now out of us. Et je voudrais qu'on laisse le fleuve couler maintenant hors de nous. I want us to move towards the front, Je veux que nous bougeons vers l'avant and I want us to pray.
Et je voudrais que nous prions. And if there's guests or visitors near you, I want you to invite them to come. S'il y a des visiteurs ou des invités à côté de vous, invitez-les à venir. Let's move toward the altar. The people from the balcony, please come down and join with us tonight. On va bouger vers l'autel. Les gens qui sont sur le balcon, descendez-vous et joignez-vous à nous ce soir. I believe God wants the river to flow out of you to some people that's in this service tonight and need God. Je crois que Dieu désire que le fleuve coule de vous vers certaines personnes qui sont dans le service ce soir. God is here to fill people with the Holy Ghost even tonight. Dieu est ici pour remplir les gens du Saint-Esprit même ce soir. The water is here for people who need to be baptized in Jesus' name. L'eau est ici pour les gens qui voudraient être baptisés au nom de Jésus-Christ. Hallelujah. I want you to be conscious of people that are near you tonight that need God. Je veux que vous soyez conscients des gens qui sont près de vous ce soir qui ont besoin de Dieu. Let God use you to minister to them tonight. Laissez Dieu vous utiliser pour faire ministère ce soir. If you're here tonight and you need to refresh yourself in God, Si vous êtes ici ce soir et que vous avez besoin de vous rafraîchir dans la présence de Dieu, lift up your hands unto the Lord élevez vos mains vers le Seigneur and begin to cry out, Lord, tonight again I need your presence. et commencez à crier encore, Seigneur Jésus, ce soir encore j'ai besoin de ta présence. But help me to receive so that I too can give. Mais aide-moi à recevoir afin que moi aussi puisse être à mesure de donner. Not just